3 fases previas de Libertadores. Creo que es el cuarto equipo en la historia de la Libertadores, entonces tiene un mérito absurdo y más por ser un equipo peruano que se merece muchas veces, ¿no? Entonces hay que valorizarlo y todos los peruanos se deberían sentir orgullosos de este título, no, de esta conquista, ¿no? Hernán, ¿qué decir la hincha? Gracias y que siga acompañando, que siga ilusionado, que siga confiando y que sueñe al igual que nosotros. Hernán, Alianza no ha perdido de local hasta ahora. ¿Crees que por ahí está la clave en buscar una clasificación a octavos? Hay que hacerse fuerte local siempre y ir a robar puntos visitantes, ¿no? Nosotros vamos a tratar de ir a cualquier cancha a jugar de igual a igual y siendo Alianza y con la confianza que venimos, no importa el grupo que nos toque, sino tenemos que ir a jugar de igual a igual a cualquier cancha.